Haino hailam soko khajani takutai bukuk songrono somung channel tinike tui phajau ka thalik ne awang khanya hanai na hadi kiting kiting koto koto bahakeng phadi nai leyana angora kopi thalik phona sana kha tai moida bo na kharwa moida ba khanya hanai tabo thalik no khugoi oro nai moida wo kisa hamya rongno khai sakage khibirnai tai thaliko bustang rok tongmani bustang no bo khibirna bahake na hadi kolok kolok bustang tongo aba hake no jotono thalik oro khugoi renai thalik gopi gangke belai no kutui kothok thok jago ani joton je thok jama thalik ke gopi no aba hake no kaisa kaisa khugir banai ta thalik kisa gopi bugul somluk ke tebo kutui ngi thogo tai awang rok ke phak ni ta awang rok khaisa khaibo balanya thogo tabuk o moida bai thalik no saping nai abon se sakang chini buri ri sine chini bu golina nango abon bogai chini kap kaisa angrei rekha omono tabuk saping nai chini moida thalik no jotono kepegri saping bai jotono kaham kepegri na bo haike o thalik bai simino ang saping nani nei wan suka jodi no norok thalik kom gangke norok moida gobang thalik kom hangkano dud phano reimano tui phano reimano aba haike nahadi ebong kepe ka sapika kepe kha tabo gopono kholoboi adha ghonta tonai chini ro gelana nango adha ghonta mane yagulo naigira nai nahadi fehel jagi thangbai kya chini gele kha ojon kha nahadi gana phuno kha ojon kha tabo karai box saka karai botung khaba karai o kaisa kai risina yak bani chikon khai ri ruano kicha kanyo rekha ang yak bai no norok nang khangkai chamis bai bo rima no obo haing khana hadi tabuk phirogoi renai bono chaksi se ngai haikya jotono philiri ruano obo haike no cheriti sabanai kaisa koimung norong thane hai norok jodin ani channel ka talang khan ran channel na subscribe khair di te ani video no like di ta share khadi no friends te family rong no norok na hamjamang belai no nango asek no hambai nahadi kasa kha nahadi busuk kiting kha kasa chikon roma se obono tabuk diklai sinai monui thangka obono jotono diklai banai একদম চিকন রমা আছে কিটিং কে ফুমলগই থাঙ্গ তাই কোনো নাংয়া একদম সিম্পল নরক সম কিসার না খেরি মা নাখে সম রলিয়া গাই চিনি সিমিন রখা থালিক তাই ময়দা সকানো শেরমানি কক্সা হানি হাই পাইমানে ইয়াগুলো তাক তাই কক্সা হানি হাই শেরপেনা অব বাহানি কিচা চিকন খানো রনাই আবা হাইকেনো आं जतनो बाहायकेनो सेरबाय सिनाय बेलायनो थालिक रंने आवang जाखांगांखाय थगो थालिक तो जामा काहाम तायो बाहायके जाखायबो बेलायनो काहाम थालिक रं नष्ट যদি নষ্ট না নাই তংখাঙ্কা বাহিরকে आवang খালাই সারা দিনগো গে বেলায়নো কঠক বাহাयके जाखा अमो बाहायनो हाय मुंखा बो बाहायनो हाय तिख्लायनाय नाहादि एकदम किटिं के फुमलगै फायजाक बाहायकेनो तिख्लायनाय ताय कक्सा nahadi kaca kha thok sokroi jotono tiklaibai kya bahake nang jotono serbai kya nahadi ase gobang ma angkha sermani ekdom kothok motomoi tongkha kha khayon ro buiji ma khana hanai tai samalai pina haina hai next video